ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯆꯜ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ Sisiliya Chabungbam. Adungai yamna ngalingai matam amagi warini. Miga layamsinga tokna tinaduna leiringai matam amagi warini. Layamsingna mirakta leiduna miyoiba aikoigi khunaida tokna tina sanduna hinglingai matam amagi warini. Manung khara haksinna chiyanakna leiba machi khul haina kauba khun ama leirami. Khun asi mising yamna tadaba khun amani. Khunduda leiribasi punna mising chani muktani. Khun adugi yum amadani. Imung ado chagyam pokpa imung amani. Haibadi masa yamna pokpa lairaba imung amani. Thoibi amadi tomal makhoi anigi masa asi punna mangani. Nupi ahum aduga nupa anini. Nupi ahum aduna ahal ngaktani. Aduga nupa ani aduna atonbani. Masa nupi sing adudi phaniyam loina chawre. Aduba nupa masa ani dudi pungkuk chawrpada ngairi. Namidang wairamgi matam amani. Thoibigi masa nupa atonba ani do kanna thungal adomda sanari. Matang aduda masak matau yamna phajabi leisabi amana makhuta mithai ani ahum pairaduna changsilai. Aduga angang ani duda yenglaga kauraklami asumna nupi leisabi aduna. Ibungo ani leisabi nupi aduna kaurakpagi khonjal adu tabada sanaramba angang ani dusu yengthoraklami aduga Aikhoi kaubrani haujikido aikhoida kaurani ne Napida mang nomi aduga amu hai hanjana mani nakhoi ani bu kaubani lao sida ninegi manakta ninega wari sase angang ani duna sat hai amu talli kaisu ninedi aikhoi ga masak hana khangbasu khangnadana aduna talle juran thabiga oiramadi amu talli kaisu angang ani dugi wadu taraga leisabi nupi adu noglei momon noglaga haima ninedi juran thabina sunatana ninedi chumna nakhoi ani bu nuksibagi kaubani se lao ninega wari sase tali kaisu angang ani do leisabi nupi aduna phana kaurabasu yaraklamde manakta changlao haiba mataudu ubada leisabi nupi ado mapuk manungda matomda sauningba ama phauruklami adubu mahak handamukti khadrak tarokle angang ani duna magi manakta changlakningnaba lau tawri se maramokpani ninegi manakta laoba ninega wari sase ninega tinase minoiba tu si ubra tu ninena parise si kaino khangabo khangjarabo noibo angang ani dumako haiduna khumlei khangde nine kaino dubo adubro sise ninena parise haubi mithai ahauba athumbani sise noi chaningdro chaba pamdraba noi ni babungo leisabi nupi aduna mithai ne haina hairakpa aduda angang ani da chaningba poklaklami aduna haire ninegi manakta lao haibado lake bako adudi mithai do piba taba aikhoi ani da mithai do piyo nine pige pidoine se lao ninega wari saseba ninega sanamina seba punna ko hoi nine angang ani do mithai du buk pamanba chaning manbana maram oiraga leisabi nupi adugi manakta laklami aduga hairi bakut macha ani ka do tingthoktuna kadai piro mithai ninegi manakta laklabanina mithai piro nine pige se pige ko leisabi nupi do mana paiba mithai do angang ani duda amam loina pire aduga haire amu asumna adudi nakhoi ani nine na mithai pirabanina ninega tinare ko aikhoi ahum punna tinare ko hoi tinare nine tinare ninega tinare diko mithai ahau ba achapot ahau ba ngamong mayam ama nine na pidoini pijadoini nakhoi ani da angang ani do harauna aya asing bagiro nine asing kiro
Achapot mayam amaga leibigadro ngamong mayam ama pizagadoiro Leisabi nupi aduna mo pijadoini pidoini ngamong mayam ama nakhoi anigi ado angangani nini kainomta haige hayo nini kay haidino Leisabi nupi do momon noi aduga o aduburo nini kay khoi humpuna mithai do ngamong mayam ama yon pham leifam da chalusira mithai mayam ama laurusira ba punai khoi mafam ama lei adugi mafam adu da chatlabadi ko ngamong mayam ama slairam doine mithai ka sisu makhan makhani leiri se da ado chalusiro noiba nine ga punna chalusira ba angangani do Leisabi nupi dugi wahi mayam adu taraga chaning ba pole angang wakhan ga oire chaning khan ba popo oibana tasena chaning ba haibadu pole nine adudi mithayon mafam do yamna labro kayam lab kai sidage labte kaiso labti nine ga ne punna paira ga chatkadabani aikhoi hum paiduna chatkadabani ha paira ga chattuiba kamaina paidebo nine aikhoi de adugi bu kaino nine di paiba haye aduna nine na pairaga nakhoi ani bu pamdoini pamaga chatawribani kaino angangani do pungthagi thakatkhre Leisabi nupi dugi wahai duda hairi asumna ush adudi nungai ni he pairaga chaldi nine nungai doine ado nakhoi ani bu yarabro chatlurasiro nine ga pairaga mithai loba angangani do tuminang hagle wakhan khalaga angangani dugi matau bu uraga Leisabi nupi adudi lona mathanda matindu oro hektare tapna mathanda sonjai nakhoi ani bu charabadi kayadi hauranida koirabane angang nau lawbaga charaktaba ada ngasidi charage haina thawoina nakhoi ani gi nanak laklibane haurani da onthokna haurani tensi mathanata oro da dana chummine aiba nupi Leisabi adu mathanata sonjari wahai singdo tasengna hairabada nupi Leisabi ado hingchabina onba Leisabi amagi saktamni nupi Leisabi amagi masakpu saiwon tawduna angangani adubo maki machinjak oinabagi damakta thawoina thiba laklibane mana chanabagi damaktani tubina mekup ama ani leiraba matungda angangani adugi manungdagi amana hairisat nine aidi chatninge yamna aduna yarebo nine aidi chatba mithai yamna chaninge aduna aidi chatninge chalasi nine Leisabi nupi aduna amu anga amada da onsiladuna ado nangdi tanbro anga maja nangdi chatningdabro tanbro mi chatba nangbu mithai ga amata chaningdabra ba ha chaningdabro mi anga maja angang nupa du tablapna khumlei nine chatpadi yamna chatninge ado mama hoi da haramdana chatladi mama na ngang niye mama hoi chiche hoi na ngang niye nine is karino kaishu hairui chairui nakhoi mama ga nakhoi chiche ga na kaishu chairui kuidabida sat thuna chatlaga thuna halak tawbani mithai du dawraga angang nupa masado tumina laikre angang dugi matau dubu uraga Leisabi hingchabi adu tumina sole masigi angang asi karino mari yamna tawida aina sawtana masi ta pairaga puduna lakani ko themba nawba tawduna puge habada yadrabadi mako masa ase pumyot he yotlabadi hawni ko ngasi hingchabi nupido mathanata wahai kaya sonjari amu angang do onsilaga hairi haima angang macha nangbu tabrami mali tande hai aduga nangdi talabraba nene aido chatpadi yam chatningeba ado is kaidaraba ada kaidaraba no banangse masi matang adu da yumlomdagi mama ibe mathoibido mama anibu kau duna thoroklami thongkala domda imagi pari nakhoi anibu tabro imagi pari nganba nakhoi anibu tabro
Numit mayum changlakadawre. Nakoy anibu sanabada wadribro. Lao, yumda changlaklo laklo. Yumda changlasi lao, imagi pari, nganba. Tabro ibana kauribasi nakoy anibo. Thoibido masanapambu kau-kauduna thoragli, thongkal adomda. Uri. Masanapa anina, masak khangdabi, leisabi masak matawga yamna phajabi amaga, leiminaduna leiribado. Madu ubad thoibido, moli changshili. Macha anigi managda. Hengchabina onbi leisabi adudi, thoibibu thorakpa ubada, mathanda saujare, chonjai tapna mapuk manungduda. As, karini gisidi. Aigi tanjase, pungkai hekta loina kairiwani. Angangani ase, aina putuna chathoke haina tawraga. Mama ase hana thoraklini. As, kamdauni, kamai tawni sidi. Chabadi, chaningkreda. Onthokna chaningkreda sidi. Hingsawi napi aduna matamda wakhal tawjaringai. Thoibina moli laklaga, manakta lepladuna haire. Haima, imagi pari, nganba, nakhoi aniti kaidawribano sida. Kanano mana? Angang nupa masa nganba na kumlay. Ima, nini na to. Sige mithai siya, nini na pirini. Akhoi anida, sige nini sina. Thoibida masa ani na pariba mithai aduda amuk yeng. Leisabi na pi aduda amuk yeng tawri. Adabu leisabi na pi adude, kudak tuda, mamit ani duna khana thoibida yeng lamdaga, chatkre. Khongkap tu, yang na thangduna. Thoibi matawdu ubada, karino khana ngak na yeng duna lay. Angangani adudi amuk asum na haire. Ima, tu, haziki nini aduna ne ko. Mana haiba, akhoi ani se puraga ko. Pahairaga mithai lawrusi, ngamong mayam leiba mafam mama lay, maduda chatlusi haina hairiba. Thoibido masana hairiba wahaidu taraga masada akiba mapoglay. Tuna phat macha ani na pariba mithai sing adu lawraduna, langthokirami, aduga asum na hairami. Iyade, siguma pot chaganu. Masak khangdaba mina piba pot chaganu isasa. Masak khangdaba mina haiba wadaso inganu, iyade inba. Makhoi sing adudi churan thaba ngaktani. Ado ima, haujiki nini adudi yamna phaye ima. Yamna phaye madi, mabuk phabagi ko, akhoi da mithai ga sa piri sidi ima. Iyade, mana mithai pirabasu chabi yade. Adu sabi yade ko isasa, iyade. As, mama nang sidi, mina mithai chaninga kansida. Kona lege. Mama na ne, kona leibige. Ado, kana di lao, changlasi yumda. Lao, changlasi. Namitari lao, yumda changlasi. Hoi ima. Lao. Adana thoibi na masana pangan ba amati pari makoy anibu kaushin biduna. Yumlom da oina pusinduna changkre. Usin na sina hingsabi ki khutagi de kalhaure, angang anidugi thawaisi. Seng na hingsabi na piyaduna leisabi ki masak onduna. Kun adugi angang danata, naha pakhang masa kayagi punsi manghanba, magi masinda oithurakpasi, masingdi adum yamraklabani. Kun adugi manung khutna leiba surung amakhak leibani, madugi surung manung aduda, leisabi hingsabi na piyadu leibani, mayum oiduna magi. Leisabi hingsabi na piyado, angangani adubu chaba panghaudravada, mahak khoidaw sauni na lagle. Asum lagpada, nupa masa pakhang amana, lambida madom chatun leirambada ure. Leisabi na piyado, madu ubada, mahak maithongdu mamonoglai. Sat thuna, maithonggi safamdu onkraga. Nupa pakhang adugi manatu jangsilaklambi, aduga. Ibung masak jangkhonba, karaidano, natomta, thenglaba kansida, sanglaba lambi sida chatliba sibo. Namit mayum susanglakle. Nathanta, mamni ba matam sida chatliba sibo, akibaga poktabra mi sumpo. Nupa pakhang ado, leisabi na piyado da yenglaklambi. Hingsabi na piyado gi masak ado ubada, mahakti pungaw kirami. Tamna hairi nupa na asamna. Kari daw bagi kigani, nupa ni kaino isa. Aduna, akibadi thoy na poktida. Isa da loy na basu tawde. Ado isal ning thibi, nang dum ki dabro. Mamsilaklaba matam sida, nadom chalisibu lambi sida. Napi hingsabi do, mamon hena khoiram bimino noglole. Aduga khonjel semaduna, nungsi khonda hairi. O ki drabadi karino ibung, napi pokta poklaga, karam amambagi masakbu kiroidagi. Kise, adubune, kire haiduna chatabasu yadri.
lambi lamsang yamna chatpa oibana namit mayumso tathokre khangdeda yan batade chatpa ngamkhigadra ngamloidra haibaga haima isan nangi yumbu yogadaba kyam wali bagene kayam lapke nangi yumdubo hingsabi leisabi napido dum khumle khara makhaidi wali ye ibung lamsang sangna wali sakadaba seina haima karam tawni sanangde karam na asuk sangbu lambi ase nadom karam chatkadawri nate nangbu kiroi dabrane kirabaso upai leijadre ibung adamak chatpa haibaduni o tumina amuk leikhina paado wakhal tawribagi matawda hingsabi leisabi na piadudi somda mathanta sonjai tumina mpungninda khangidana lemnadi thararoi charani nangoina hekta charani aina hojik anganganido chabu phanghodrabanina nang oina hekta charaki pukpena I thakke nangaksam adudagi haurani da haurani ngasidi haurani isu thaklani pena thaklani isu mathanada madoma pukda nokjari hingsabi na piyado matang aduda tumina leiraba nupa ado amu asumna haireklami ado isan nabung wa amata haigena chumna sum nabung na wa amata haige nangna lana amuk lokhigadradi khangde hingsabi na piyaduna amuk khumlaklami hekta haibiyo ibung koidana adum hayu sewabo nachanna kishulana logadaba ugadaba amata leiti o hoi yam phare dudi ado hairege ko wase dudi adum hairege ko hairo ibung adum hairo nupa ado maithong dang momol amutang nokri aduga madugi matungda isal sumdorasi isal sa nabungoina thilage thinbirage nangi yum phawa aduga ai ngasi no maduna leklagi isangi yumda aigidi yumdo mi kana laitabana yumda lekminabado nungaitre aduna isalgida oina leklase puna nupa pakhang masa adugi wadu tarabada hingsabi nupido haraure mabukningdo adugi matik haire ibaso harau harau hoi ibung na adum na hairabanina yari na chalso punna hek ibungga lekminaba chatminaba haibaduni lambi lamsangse hoi aduni dana hoi ibung adudi ekhoi eni punna chalasiko punna chatminarasiko hoi chan adamna nupa pakhang masa aduga hingsabi nupi leisabi aduga punna makhoi ani do punna chatminakre lambi lamsang ado asumna asum lambi lamsang ado lakminabana phana kuina lakminare hingsabi nupi aduga nupa pakhang masa aduga do lambi phana yamna laklaba matungda mi amata tadraba isik chiklaba mafam ama yaure maduda hek yaurabaga hingsabi nupi ado tap launa nupa adugi makhutta paisilaklami kanna madawduda nupa aduna kaidawre ichan kirabro mafam sina isik chikpasida khumlai hingsabi nupi adusu asumna hoi ibung kiri mafam se isik chikpasida kijare haima kirunu sikirunu wahaidu hairaga hingsabi nupi adugi makhutto kanna paisile adubu khanghaudana mikup aduda thuna ma hingsabi nupi aduna nupa pakhang aduda tap namna konsilakle aduga thuna magi thoruba maya adu puthoktuna nupa pakhang macha adugi makhauri aduda kanna luna handuna chikthakre matau adumna tarakpa aduda nupa ado kanna lauduna hingsabi nupi dubu kanna inthokna bohotnai adubu ngamdre hingsabi nupi adudi hena nupa pakhang macha adugi masa pumbada mayaduna tikli mafam luna adumna taruklaba adudade pakhang macha adu sire khangba ngamdana hingsabi nupi ado hena pena nolakle aduga haire haure on thokna haukreda pakhang macha nangi I thakpase haukre kanade nangi na sase puduna chalage aigi yumda puduna chalage nangi na sa pumbase loina chathoknaba puduna chalage
ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯧ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯜꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯤꯟꯕꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯃꯥꯜꯗꯣ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛꯇꯨꯕꯨ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯍꯧꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯇꯪ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯇꯃꯥꯜꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯔꯞꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯋꯥꯅꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯅꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯒꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯣ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯆꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯇꯨꯝꯖꯔꯣ ꯇꯨꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯈꯔꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ
Hingsabi Leisabido, Matin Ara Taba Makai Sonje. Ush! Harani don't tona. Harani. Kanade. Hector Sensinduna. Angang Malagduna. Mulaga Hector Piraga Zakraki. Ngasidi. Tambo Jabadona. Angang Singsigi Masa Saganado. Pok take the Jagi. Hector Jagi. Wahai sing to hide in a Hingsabi Leisabi at the Nogli Pena Pena. At the Bukang Odana Mikop Amada. Sat Angang sing at the Jen Jung Nas Hanagale Badonda by Sincre. Aduga Madugi Matunda, Tuna Sat Makut Namana Maduna. Angang Amam Parduna, Tuna Yang Pakalagli. Angangani Adukiza Banakana Kanakabli. Adabu Hingsabi Leisabi Nupimadi, Pena Pena, Hauna Nogli. Asumna. Hingsabi Leisabi aduna angangani adubu magi surung manungda puruglaga chathoklami. Angang adugi masa sagan makhong kato thambau chabadawna kadraw haina saiduna yamna hawa mawngda charami. Tasengna khunna aduda Hingsabi Leisabi nupi asibu warak binaba leitre. Mahak pungambi kana amata leitre. Sengna khunna adugi miyoi ayambasi Hingsabi nupi aduna chasilagli. Angang macha chahi nawriba singi thawai kaya loina mangli. Angang sing adugi mama pa singsu mathai amata nungai nadre. Tasengna machi khunasi Hingsabi nupi aduna ngamna pangkhigadawri. Nongma nungthil amagi namini. Namitumadi tomal maso thabaka amata chathoklamde. Wari haiduna numitumadi pothaduna leirami. Nungthil wagi talak adwaidani. Pari amadi nganba makhoi anisu sumangdagi khitang chathoktuna sanaraga leiri nungaina. Adubu matang aduda Hingsabi Leisabi nupi ado marum amada lumaduna pari amadi nganba makhoi anina sanariba aduda yenglaga leiri. Yengna soli asumna. Khangani ngasidi nakhoi ani oina charagani. Aina hanana mamangda nakhoi ani bu chathoke haina tawbada phangdana tokhibani. Adubu ngasidi nakhoi ani chaba tare. Nakhoi ani chathokpa tare. Aina hauna aigi jinjak oithokpa tare. Wahai ado haijaraduna Hingsabi nupi ado tabli angang anina leiriba domda jangsilaklami. Aduga angang ani dugi mitmangda leplare. Angang ani tudi Hingsabi Leisabi nupi adubu kauraklami. Aya nene pukphabi. Leisabi nupi Hingsabi adu mamonoi aduga nakhoi ani udabu yam kuire haiduna nene laklibani. Lao se nene amukta konge lao. Nakhoi ani nene na amukta konthoke lao. Angang ani diso harauna khumlei. Hoi nene. Konba loiraga mithai su piyu ko soidana. Pini. Lao pithoki. Angang ani pari amadi nganba makhoi ani do Hingsabi Leisabi nupi adugi manakta changsilai. Oiriba tawriba matawsing ado ngasai makhai thoibina ure. Madu urubadagi thoibido satmagi mapureba tomalbu imungdagi kauthokpa chensinkre. Mitna kupada tomal masu makhutta yamna thoraba singjang ama paiduna thori. Angang ani duna Hingsabi Leisabi nupi duga konage haina hek tawbaga tomana lauruklami. He Leisabi ngaiko aigi isadu nang tomagi wahaidu haibaga lohenkhide. Thuna mitna kupada Leisabi nupi Hingsabi aduna angang ani pari amadi nganba makhoi anibu konsinduna paikhatkre. Madu ubada Tomaldu yamna sauna sat. Mana pairiba thoraba singjang aduna Hingsabi Leisabi nupi adu tamna yangna langkre. Tomal magi sumlaba makhutuna langlakpa oibana Hingsabi Leisabi nupi adugi masa manangal aduda yunglare. Khudak aduda Hingsabi Leisabi adu makhada pop kelaklare. Tomal amadi thoibi makhoi ani su changsille. Hingsabi aduna kelakliba manak aduda. Aduga thuna thoibina macha ani bu lokthokre. Angang ani adudi kiduna kapaga lekre. Tomana Hingsabi adugi mamaiduda khongpakna netladuna hairi. Khangbroda ngasidi nang Leisabi. Angang Chabi Leisabi nang ngasidi loire. Nangi matam loire. Ngasidi aina laman singlabani. Thawai mayam singdugi laman singlabani. Nang haujikti aina hatokpa tare. Nangna thawai kaya bu hatpagum nangbusu hatpa tare. Hingsabi Leisabi nupi adudi sengna thawna yawkhidre. Masadu padrak takre. Singjang aduna manangangi saru yanthatkiba oibana. Khudaktuda tomala singjang adu amuk satoklaga Hingsabi Leisabi nupi adugi mangaksam adu kaktuna hatokre. Khudak adu maktada Hingsabi Angang Chabi Leisabi adu
Tomal magi makuta sikre. Hingsabi aduna angang kaya. Miyoy kaya amagi thawai manghan kiba adugi laman singkre. Tomana sola itapna. Nangbu halabanina. Haujikti. Kuna siso. Ingna chikna. Mara tapna panba oirsano. Hingsabi leisabi na ngamana. Aikhogi kuna sibu muthatlam gadori. Madu yade. Madu yade habadu utpata koina. Nangbu ina halabani. Nangbu hatoklabani aina. Wahai adu hairage hingsabi leisabi aduda matin silam laga tomaldo magi napi amadi macha aniga punna yum manungda changkre. Adamna hingsabi leisabi napi adu hatbadagide khun ado ingna chikna palagle. Angang kaya singsu maning tamna chian basong batawduna sana jabangamle. Adamna adum masi khun hairiba khun ado ingna chikna nungai na pan khirami.